Shalom man kerina Mamre GBKP, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Salam mejuah-juah man bandu kerina Mamre. I bas minggu enda pe tambah ka kemalemen ateta, tambah keriahen ukurta, sebab lit denga ijin ras kesempaten si ibereken Tuhan man banta, guna banci sipakeken radu ras kita mpesikap dirita. I bas kita memahami renungen si menjadi palas si ikutken kita i bas kegeluhenta i bas PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, bagi semalna kita la lupa mindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ipeseh kami bage pe guna sirenungken ras sidalanken. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas kerina kai si ialoken kami i bas Kam nari, Tuhan. Pengarapen ras kiniteken kami tetap lit nandangi Kam guna banci bas paksa enda pe. Bereken gegeh, kesehaten, Bapa, kengasupen, i bas ngantusi ras nehken kataNdu. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amen. Mamre kerina kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Mari sioge Kolose pasal 4 ayat 5 seh ku bas ayat 6. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah harus itehndu mereken jabap si tepat man ise pe. Cibarendam kata Dibata si menjadi palas pernungenta si enggo iogeken kami. E maka sebagai tema i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, e maka cakap si mehuli. Salam mejuah-juah, damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Mamre GBKP kekelengen kami. I bas kita ngenen, i bas kita memahami uga biak-biak manusia nggeluh i bas doni enda, banyak macam dan ragamnya. Lit deba manis kal ia ngerana, tapi perukurenna la bagi kai si icakapkenna. Lit deba la pet ngerana, tapi biak kegeluhenna melala kal termotivasi kita tentang kehidupan yang baik si banci iberekenna man banta. Lit deba kai pe tehna arah rananna, seh maka kai si ibelaskenna e sitik kal pe labo lit dalinkenna. Jadi bermacam-macam ranan si begi, banci ranan e membunuh karakter, banci ka ranan e nambari pusuh, banci ka ranan e jadi pengajaren, banci ka ranan e membukakan mata hati kita untuk kuasa Tuhan bekerja di dalam diri kita. Macam-macam ranan ntah pe cakap si ibegi kita, tergantung uga kita njadiken e jadi hal si positif atau negatif i bas kegeluhenta, e tergantung pribadita uga kita menyikapi cakap si ibegi kita, apakah cakap e maba kiniulin man banta ataupun cakap e erbahanca lanai kita pet man sada minggu. Bage me ia kira-kira Mamre. Tapi i bas minggu enda, sope kita masuk ku bas perikopta. Alkitab pe i bas kitab Amsal 10 ayat 11. I jenda iangkatken bahwa mulutmu adalah harimaumu nina, bagem kata kiasan i bas paksa si genduari. Artina arah babah ntah pe kata-kata si ipedarat kita arah cakapta, arah rananta, itu sebenarnya bisa menunjukkan identitas diri kita, siapa kita. Cakapta e, bahasa-bahasa yang kita keluarkan, orang lain bisa menilai kita ini siapa. Adi cakapta pe labo erpepah, teh kalak, oh, enda e kepete kalak. Tapi adi cakapta e erturi-turin, cakapta e mehuli, menunjukkan identitas diri kita, dari kata-kata yang kita keluarkan juga boleh kita mengetahui siapa kita. Tapi melala kang kalak cakapna mehuli, langa tentu e identitasna, ya tergantung situasi lah ya. Tapi belajar kita Mamre arah kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, gelah piga-piga poin penting si menjadi catatenta, gelah banci kita enda ncibalken cakap si mehuli, si mehuli labo menurut pengakap manusia, mehuli menurut uga Dibata ngaturkensa ras pemereken si mehuli e i bas kegeluhenta. Poin pertama adi sinen i bas kita ngorati kata enda. Tentuna Paulus ngenen kai si terjadi i bas Epesus i bas paksa enda, perlu enda ipekena i bas kegeluhen kalak Kolose. Kolose enda melala kal i bas paksa enda hal-hal si banci enda terjadi i bas setiap kehidupan si terjadi i Kolose, erbahanca kehidupan itu tidak seimbang di hadapan Tuhan. Jadi alu cakap e perlu diseimbangkan kembali antara pemahaman yang benar di mata Tuhan, antara iman yang benar di mata Tuhan, gelah ula erkiteken situasi si lit i bas Kolose enda, gelar Dibata e curna ataupun salah dalam pemakaian dan pemikiran, termasuk i bas cakap si kin enda perlu ipekena i bas kota Kolose i bas paksa enda. Jadi kai si ibutuhken? Si ibutuhken pertama i jenda nina Paulus emkapen, kita harus memiliki kepentaren. Kepentaren enda tentuna sumberna janari. Adi sinen kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7, sumber segala kepentaren rehna i bas Dibata nari. Sebab kepentaren e pemiliknya adalah Tuhan. Adi Ia si mada kepentaren e, la banci lang, kai si iajarken si mada kepentaren e, endam si man ikutenta. Labo kepentaren doni. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari, endam jadi sada modal guna banci sipakeken i bas kegeluhenta. Kepentaren e katawari ipake. Makanya kita berbicara tentang waktu yang tepat. Waktu yang ada. Kita banci semaksimal mungkin mengerti waktu si payo e lako banci sipakeken kepentaren e. Adi nandangi kalak si mesikel ras ngergaken kepentaren, waktu e sangat berharga bagi dia. Tapi adi kalak si la nggit ngaloken tegoran didiken gelah ia pentar, la ipergunakenna waktu e. Ngada-ngada saja ia katawari pe, waktu itu berlalu bagi kehidupan dia tanpa ada memberi arti si penting i bas kegeluhenna. E maka kalak si lit kepentarenna si rehna i bas Dibata nari, tehna ncibalken ranan perukuren pengajaren si mereken kepentaren e dengan waktu yang tepat. Waktu si tepat ras makeken waktu e alu mehuli sangat berarti jika dipake itu untuk membentengi diri, nambahi pemeteh dirinta, mbereken gegeh man banta, waktu si pakeken nandai Dibata alu payo. E si dua hal si iangkatken Paulus. Tapi tidak hanya itu yang penting si menjadi perikopta enda. Adi sinen tole ku bas ayat 6, emkapen mempergunakan kata ataupun bahasa ntah pe ranan, cakap. Cakapta e adi enggo sipedarat bas babahta nari, lanai kita si mada, tapi pendengar. E maka perlu kal kita i jenda pengerananta, kai si ibelasken kita, ukuri lebe maka belasken. Ula asal asbun, asal bunyi saja, asal enggo belasken saja. Tapi cakapta e artina perlu siukuri nina, segala sesuatu yang kita berikan kepada orang lain harus enda sicermati dengan hikmat yang kita miliki. Apakah cakapta e membangun orang lain? Ataukah cakapta e membunuh karakter orang lain? Atau cakapta e banci saja erbanca kalak megelut ras si debanna? Jadi antara pembicara ras pendengar i jenda, perlu kal kita pemeteh guna encibalken ranan si payo. E ia, e maka si peempatken, e maka kita i bas mereken jawapan terhadap persoalen penungkunen kalak man banta, i jenda pe perlu kita cermati dengan kepentaren si ibereken Dibata man banta. Jadi ula kari arah jawapenta e erbanca reh gelapna, erbahanca reh serongna, erbanca reh gejekna. Labo mela kita mengakui kita tidak paham tentang apa pertanyaan orang ataupun jawaban yang kita berikan. Gelah ula kita sok pintar, gelah ola kita sok jago, akibatna la payo. Tapi adi man banta pe labo jelas, labo terang kal penungkunenna e, kita boleh pending, kita boleh pelajari dan cermati terhadap apa penungkunen-penungkunen si ibereken kalak man banta. Alu bage, tiba saatnya jawaban yang kita berikan itu erbahanca clear, erbahanca terang kerina persoalen arah penungkunen si ibereken e man banta. E ia secara umum. E maka erpalasken kai si ikataken Paulus enda, kekelengen kami kam kerina Mamre, enda mengingatkan kita betapa pentingnya kita mengetahui cakap si mehuli e, erpalasken teks enda. Adi la kin payo cakap si mehuli ranan si payo icibalken man kalak Kolose, begitu banyak pengajaran, begitu banyak sekte-sekte i bas paksa enda, tentuna kalak mencari jawaban yang tepat sesuai dengan apa yang dia butuhkan. Adi la tepat jawaban e, cakap e la mehuli, mereka akan keluar daripada kai si menjadi persekutuan i bas paksa e. Mereka akan keluar daripada pemahaman iman yang sebenarnya karena mereka tidak menemukan jawaban yang pas. Tapi jawapen si tepat, jawapen si pas guna ngaloken pengajaren si payo si rehna i bas Dibata nari perlu ipeseh man kalak Kolose i bas paksa enda, gelah perpulungen e banci tergiring, banci enda ibabai, banci ipegegehi, banci enda ibereken pengajaren si payo, rikutken uga cakap si mehuli si banci sibereken man bana. E makana i bas paksa si genduari pe, erpalasken kai si ibereken arah kata enda, la banci lang Mamre GBKP harus tetap mbereken cakap si mehuli erpalasken sura-sura Dibata. Labo erpalasken bagaimana Anda senang dan saya suka, tapi erpalasken pengajaren Tuhan i bas geluhta. E dasarta, itu yang menjadi acuan i bas mbereken ranan si mehuli man teman-temanta. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda pe, uga Mamre GBKP banci jadi usihen i bas cakap si erkesehen rikutken budaya kalak Karo. Mamre GBKP banci kam jadi role model i bas cakap si payo e. Pengeranandu pe erkesehen. Pengeranandu e erbahanca malem ate kalak. Contohna, ranan si erkesehen nina, "Adi e mamanta, bujur mama, bujur silih, bujur senina." E me banci sajang bage kataken. E contoh kecil. Tapi adi ranan la erkesehen, bujur. Enda la ka erkesehen e, tapi ranan erkesehen sebagai kalak Karo. Lit enda kai tegun-tegun rikutken merga ras bebere si baba, ras si debanna. Lit enda peradaten i bas cakap Karo si banci erkesehen pengerananta man ise pe. Jadi enda ibabai arah kata enda maksudna kai? Gelah i bas pertuturen sebagai kalak Karo, la terjeng kita pintar ngorati kata Dibata, tapi kita kalak Karo si memiliki budaya dan beriman kepada Tuhan, enda sendalinen banci sipakeken i bas penerapenna. E maka Mamre kerinana arah cakap si mehuli si ibereken man kerina temanta, man kerina Mamre e. La banci lang adi lit pe program-program si man cakapenken. Banci erkesehen kita ngoratisa dengan satu tujuan menyataken kai kin si perlu silakoken erpalasken kinitekenta man Tuhan. La lit je keinginan pribadi, la lit kehendak pribadi, la lit pencitraan diri, tapi menyatakan kemuliaan Allah i bas dahin-dahin si perlu sicakapken arah ranan-ranan si mehuli. Cidahken ranan si mehuli selaku kam Mamre GBKP, man usihen arah rananndu e, man gelemen perlu orang percaya dari cakap yang kita sampaikan kepada orang lain. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Nomor sada, iogeken kami. Oge mulihi ayat 6, ndai enggo sioge, tapi banci denga ulihindu ogendu. Kai ertina ayat enda menurutndu? Banci saja enda menurut kita, banci turikenndu menurut pendapatndu. Tapi i bas penyimpul, i bas PA Mamre kari mengarahkan, mengerucutken pendapatta enda, gelah sada pemahaman ras pengangkanta si payo, erpalasken perikopta. Banci siertiken arah cakap atau pe pengerana enda maba kemalemen ate man kalak, maba kemenangen man kalak, maba pemahaman yang benar tentang Tuhan man kalak si deban ras si debanna. Bage ka pe arah cakap ras pengerananta banci saja memotivasi kalak si deban kerna pengajaren si payo si ibereken ku bas kegeluhenta. Pengajaren e tentuna i bas Dibata nari, labo pengajarenku, tapi pengajaren Tuhan yang kita nyatakan dari pengerananta ntah pe cakapta. Alu bage, ketika lit persoalen si turah, arah ranan si ibereken kita, ada jawaban yang benar menurut pemahaman yang baik arah kinitekenta man Tuhan. E sebagai arahan. Nomor 2, cakap Karo sebagai penunjuk identitas, payo kal. Arah cakapta, arah kita ngerana teh kalak, "Oh, enda kalak Karo," tena. "Oh, enda kalak si enda," tena. "Enda kalak suku si e," nina. Artina, dari bahasa kita, kita diketahui suku apa. Langa di kalak nina jelma nge kita kerina bage. Suku apa kita? Enda sebagai penunjuk identitas, payo. E maka lit penungkunenna. Kai nge upaya ataupun program Mamre guna melestariken cakap Karo diskusiken? I bas Pulau Jawa enda kita, banyak Mamre GBKP dalam bahasa Karo pe la tehna. Adi bahasa Karo kin pe la tehna, uga mungkin ia paham tentang budaya Karo itu, baik dari segi budaya kai pe si melala, si kaya kal kita kalak Karo enda di bidang budaya. Jadi penting nge Mamre, apalagi Mamre si enggo tubuh ia i Jakarta enda, i Pulau Jawa enda, bahasa Karo e pe la tehna. Turangkuna pe temanna meriah ercakap-cakap ras si debanna. Jadi program Mamre salah satunya, selain kita mendompleng iman itu, selaku kalak Karo denga kita, perlu juga diprogramkan dalam program Mamre tahunenna, uga adi i bas sada-sada tahun e lit iban kegiatan Mamre si bernuansa Karo. Contohna seminar budaya, enggo lit usur si tuhuna, tapi perlu imatangken. Ntah acara retreat Mamre e ban sesenna sada i JMK-pen ngantusi ranan i bas perspektif kalak Karo si payo. Misalna, e banci kang ya, enda hanya contoh. Tapi cakapkenlah Mamre, kai si iperlukenndu itu penting. Mamre GBKP e sebagai sosok imam i bas jabu, sosok kepala keluarga, harus ia memahami ini penting, gelah iterapken pemahamenna e man anak jabuna. Ula terkikis budaya Karo, termasuk arah bahasanta. Gelah banci arah kehadiren Mamre, budaya Karo e termasuk arah bahasa, bisa dipegang teguh, terlestariken. La gia e sebagai bahasa pengantar i bas keluarganta, paling tidak kita paham, mengerti. E penting kal, adi la kita, ise nari kapndu si melestariken bahasa Karota. Keleng ateta budaya Karo. Kalak si erkeleng ate bangga dengan budayanya sendiri, berarti menghargai karya Tuhan di dalam hidup kita. Selamat mengikuti PA Mamre man kerina Mamre GBKP. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas kesempaten enda, Tuhan. Persinget si cukup mehuli kal guna banci ialoken kami, guna banci idalinken kami pengasup kerina Mamre GBKP, menghargai firman ini untuk menjadi aplikasi, penginget ras penyemangat guna ngelakokenca. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.